Salam alaikum. Khatvei a ibol ban u, ni 27 channa, khatvei cha in vekit taleu hen. Tun, tekahna khat pe leu hen. Mi khat hi, Torah a kisapoi jing, Torah ngailu mi khat hi, ipi abol tam tia le company khat a na atoh ta chu. A company a na atoh na hi, tai an sei tau chu. Kho khat na hi Saturday ni le na meeting inei diu hin hungin tia asei chu. Ahile chupa chun ipi asei ta. Ipi ti Sabbath ni a kahung thei diu ang. Sabbath ni a hung sang sangin, Sabbath ni kiti Hashem a dinga thil poimo tah ahin. Hijeh chun Sabbath ni a hung sangin ken hiche natoh hi ngajong kate tia hi. Ding ngamcha, ngamcha ahi chun. Lamkai pu in, alamkai pa boss pa in, ipi sei in sei jongle, Sabbath ni a hung sangin, kei ngong thol jing kate ti hi chu. Hiche ma bang chun a chu, ipi asei em tile Chafetz Chaim in, mi khat chun, Lashon Hara sei sang sanga, hiti chu ama, anatoh ding pa joh chu, adalhah got ngai in ahi ti chu. Chan geiya chu poimo chu Lashon Hara. Mi khat chun, ipi asei be tam tia le. Mi hi, thil businessman jouse, sumkol ve jouse hina dola chu ipi ti em tia le. Ama, iti sei dam sum le pai lampanga kitetna um jing jing ahi chu. Chuteng tah le chun midang khat gasuh nem ding ti pa hi. Alhangpi a dia, iti sei dam. Midang khat kasuh nem ding ahilou le, ama a kakichoi at sang ding kiti pa hi ache jing kei thil ahi e ti chu. Hiche hi, ipi lam jouse a, aseina dola hi ipi asei em tia le. Hiche hi phal ahipoi ti hi chu. Midang khat thilbol kaseisetna eima kachoi at kiti pa chu, i sumkol veina lampang jeng jongle phal ahipoi. Aban sei ve kit na hi. Mi khat chun Lashon Hara asei jeng tah jongle, slikha asei teng tah le hin, Torah a kona thil tampi tah apal keh um in ahi, nasei ma bang uva chu na. Hia chu, hiche a kona, ipi sei phal louna, aban hung um be kit chu ipi ham tia le. Mi khat chun, apehdoh ding, ahilou le alhaso ding, ipi um ta jeng jongle, Lashon Hara sei sanga, hiche pa chu aboldoh joh angai in ahi ti chu. Mi khat chun asunga kona ja jing kei ahi ti chu. Ja khat chun asunga kona kanatoh hai jeng kate Shabbat ni kapal keh sangin tia hi agel jing kei ahi ti chu. Henge, genthei lheh inte, hahsa lheh jeng inte, ahinla ipi ti, hiche natoh khat dinga Shabbat kapal keh thei mong mong diam, Hashem a dinga hibanga poimo nikho iti kapal keh mong mong diam ti thei chu. Hiche ma bang chun a chu Lashon Hara lam, Lashon Hara ima kho uva, ihin to teng tah leu jong. Genthei lheh jongle, hahsa lheh jongle, hiche ho a, hiche midang ho toh, Lashon Hara chungchang thu a kihoulimna a kapan ding, kapan lou ding kiti hahsa lheh jeng jongle, hiche a kona kipaman chu aum thotho in, hiche a chun, Hashem in eithupeh u hibanga thil poimo Lashon Hara hi kasei sangin amaho a konin kakiong, kapotdoh jong, kakiong tho jong katin, kakilepdoh jong kate. Hiche pa joh hi poimo joh e ti ahi. Ei khat ngai joh. Ti ipi asei be ham tia le. Ipi ti jeng jong Hashem a, Hashem dinga hibanga poimo dan le mol hi kapal keh a, Lashon Hara kasei thei diham, amaho lah a kitun thei diham. Ipi ti, tu le tu dinmun a eiho galut a, khaimang a i umnau dinmun hi Lashon Hara jeh ahin, hibanga thil poimo dinga, hibanga thil poimo hi ipi ti kalhaso a, hiche kapal keh thei ding ham ti ahi. Asei ding chule, Shabbat kam ven ding chungchang thu a, imacha sacrifice, imacha kipehdohna kiti hi alen aumpoi ti chu. Tidan chu, nang imacha te thei ahipoi ti chu. Adang jouse Lashon Hara dinga paimang soh kei thei ahi ti chu. Hia chu, ipi dinmun jeng jongle Lashon Hara sei a kona hi kivenna dinga, ipi ti jeng jongle, abonchakei a, ipi hi jongle, lhaso ngapchat ngai ahi ti chu, Lashon Hara sei sanga. Hiche chu, ihin het thei u hintin, tuchun a kasei khel sei gam le ngaidam kathum in, seidoh jouse chu Hashem in tohdoh a eikoidoh thei in diuvin vang eiboh cheh tauhen le. Tuta.